Nyob zoo tag nrho ib tsoom niam tsoom txiv los yog cov kwv tij phooj ywg nyob rau saum huab cua. Kuv rov qab muab tau ib zaj neej neeg coj los tham tso rau saum huab cua no rau peb tau mloog dua. Zaj no yog zaj kuv yog tus muab coj los tham tso, thiab yog ib zaj neej neeg muaj tseeb tiag tiag li, ces kuv thiaj li muab khaws cia tso tseg txog niaj hnub no kuv thiaj muab coj los tham tso rau saum huab cua no ua ib zaj dab neeg rau peb Hmoob ua tiaj tug mus rau yav tom ntej. Nyob rau peb lub zos no ces nws kuj muaj tseeb tiag tiag li na. Ces kuv yuav tham txog txoj neej neeg no rau peb tau mloog. Txoj neej neeg no nws kuj txaus ntshai thiab kuj txaus tu siab tshaj plaws li nyob rau peb Hmoob lub neej niam no na. Nyob rau peb lub zos ces peb kuj nyob muaj ob lub zos no. Peb nyob rau lub zos nruab nrab ces lawv cov nyob rau lub zos tom ntej ces muaj ib tug kwv tij tau tas sim neej lauj. Tus kwv tij no kuj tas sim neej lawm ces nyob ua zej ua zos xwb ces yus yeej yuav tsum mus nrog luag nyob thiab. Thaum twg txoj yus ces luag thiaj tuaj nrog yus nyob thiab lauj. Tsuas yog pauv zog xwb. Ces yus kuj tsis paub dab tsi thiab, kuj yog luag tias ib tug neeg twg nws tau mus pem Suav lawm los yus yog tus nyob ces yus yeej yuav mus nrog luag cov nyob nta dab nta qhua thiab ntag. Yus yeej tsis paub dab kev los yog kev dab kev qhua ces yus kuj mus saib lawv muaj hauj lwm dab tsi yus nrog lawv ua lauj. Ces nyob zej zos ces peb tsis txhib li no ces peb mus lauj. Peb kuj mus txog ces lawv kuj nta dab nta qhua tas thiab ua tsa txiv qeej txiv nruas txij txhua tag nrho puas tsav yam lawm lauj. Ces peb mus txog ces kuj yog mus muab me ntsis nyiaj pab tsev neeg ntawd tas thiab peb kuj los nyob nyias zaum nyias ub no ntsia lawv ua kev dab kev qhua lawm xwb. Ces nyob kiag ib pliag ntshis xwb ces yeej tsis tau muaj ib sij dub huj li lauj. Ces lawv nram zos kuj hu tuaj hais tias nyob rau nram zos lawv muaj ib tug me nyuam twb tau tas sim neej thiab lauj. Yog li ntawd ces peb kuj tuaj ntawm no thiab lawv ntawm no coob kawg nkaus, peb cov neeg tuaj rau thaj tsam ntawm lub zos no tag nrho lawm ces nram zos yeej tsis muaj neeg thiab lauj. Ces peb txawm hais tias, Ua, yog li no ces kwv tij nyob ua zej zog ces sawv daws tuaj pem no tas ces peb sawv daws sau nthwv rov qab mus rau nrad lauj. Yog tias tus twg yog kwv tij txheeb txheeb ze ze ntawm tus neeg tuag ntawd ces nws kuj nyob nws, ces peb cov yog cov qhua xwb ces peb lam tuaj xwb ces peb rov qab mus lauj. Sawv daws rov qab mus nrog tus me nyuam poob nrad nyob, lawv twb tuaj nyob rau pem no tag nrho tsis muaj ib tug neeg ces peb kuj tsis sau nthwv rov qab los. Peb los txog ces lawv kuj npaj tsis tau tau thiab lawv tseem mus tos kwv tij neej tsa thiab txhua tus tuaj ces thiaj paub ua kev dab kev qhua thiab thiaj paub npaj mus yav tom ntej lauj. Ces nyob nyob ces lawv tuaj tsis tau txog thiab ces kuj lig lawm thiab kuj ib tag hmo lawm ces peb ib txhia ces kuj nyob tsis tau ces kuj rov qab los. Vim yog lawv npaj tsis tau tau ces yus kuj rov qab los tsev ces tag kis mus saib muaj li cas, lawv npaj tsis tau ces lawv ntes yus ua hauj lwm los yog kom yus ua hauj lwm ces mam ua lauj. Li no ces peb txawm ib txhia los ib txhia nyob ces tag kis sawv ntxov ces kuv txawm rov qab tuaj mus ntxov ntxov dua lauj. Tuaj mus txog ntua rau pem lawv tsev tuag ces lawv kuj nrhiav tsis tau neeg los mus ua txoj hauj lwm los ua zaub ua mov thiab, ces lawv txawm ntes loo kuv nrog lawv ua thiab lauj. Kuv thawj zaug mus nrog lawv ua zaub ua mov thiab xwb, kuj tsis tau paub tias kev cai mus ua ub li tej ces lawv txib yus ua li cas ua li ntawd xwb lauj. Ces lawv kuj yuav kuv yog tus mus ua tus kwv txiav taws na, yog tus mus txiav taws txhib taws tej lauj. Ces yus tsis txawj thiab ces lawv yuav yus ua li no xwb ces yus kuj yog tus mus txiav taws ces lawv yuav ib tug kwv tij nyob ntawd thiab, tus kwv tij ntawd ces nws kuj yog yuav tus kwv tij ntawd mus ua tus kwv dej na, ces wb ob tug ua ke lauj. Ces wb txawm nrog lawv ua ces peb ua lauj, ua hnub ntawd ib hnub na, lawv muab ua ib hnub ib hmos xwb. Ces hnub ntawd ua ib hnub ces yuav luag tsaus ntuj ces tsis muaj neeg ua zaub ua mov thiab ces neeg tsawg zog thiab ces lawv kuj hais rau kuv tias peb lam yuav koj ua tus kwv taws los yog tus txhib taws xwb, neeg tsawg dhau ces koj kuj nrog peb ua zaub thiab ua nqaij na, thiab tua npua tej. Yog tias thaum twg ua tsis yeej ces koj los pab peb. Lawv txawm hais li lauj, ces lawv kom ho wb ob tug ces wb kuj los pab lawv li no ces kuv ces tab tom tseem nrog lawv kuam kuam tus nyuam npua lauj. Tua ib tug npua ces lawv kuj tsis muaj neeg ua thiab ces kuv kuj mus nrog lawv kuam kuam lauj, kuam kuam tab tom yuav luag tau rab npua ces ua cas nyob rau caj kaj ncaj ncaj rau pem lub qhov rooj rau hauv tsev ntag, Ua cas yuav nrov ib lub suab mas tsis hais koj li lauj, lub suab ntawd mas yeej nrov tas siab tas ntsws li, yeej tsis muaj ib lub suab tiag yuav nrov npaum li. Lub suab no mas yog lub suab mloog tsis rau chaw, ib yam luag hais tias lub suab ntawd ces yeej mloog tsis rau chaw li lauj. Nrov ces koj mloog ces xwm nkaus ib yam li lawv qhib cov daim los yog cov luas nrov tuaj lauj. Ces yus kuj mloog zoo li ntawd ntag, tiam sis yus ntsia mus ntsia los yeej tsis pom lawv kuj nyob lawv tuj twg thiab, lawv cov nyob hauv tsev ces yeej xam pem xam nrad thiab. Ces kuv ntsia zoj ib pliag ntshis xwb ces kuv kuj ntshai zog thiab os. Ces ib pliag tau li 30 nas this ces haj yam nrov loj tuaj lauj. Nrov mas tsis hais koj lauj, tus twg kuj ntshai ib yam nkaus li ntag na. Nrov mas cuag ib yam li lub suab mas xwm nkaus li yus tshuab kub twg, lawv tab tom cov tshuab kub twg nrov nrov quaj nrov nkoov nkoov ntawd ntag. Lub suab mas av doog daws xwb ntag lauj, tshuab nrov fwj mas cuag nrov li kom pem tus neeg tuag pem tus me nyuam lawv muab tso pem hauv plag no. Yeej nrov kom pem tuaj nag ntshia ntshai cuag ib thwv cua cuag li yus nyob rau tej thaj tsam muaj muaj cua ib ntsawg tuaj rau yus no lauj, nrov vwj pem qhov rooj tuaj rau nram peb ua nqaij rau nrad thiab ntag lauj. Ces zaum no ces yus kuj ntshai thiab lauj. Ces yus txawm nkag loo raws lawv qab mus tias yog tus dab tsi, lawv kuj tias tsis hnov dab tsi thiab ces yus nrov muaj ceem kom tim lub qhov cub los yog dab tsi tuaj xyuas yeej tsis pom li thiab lauj. Ces thaj tsam lawv ua mov ces ua rau sab nraud ces muaj ib lub tsev me zog, lawv ua lub tsev ua mov nyob sab nraud ces txawm nrov nraud tuaj. Ces lawv sawv daws kuj mus saib xyuas tag nrho ib puas tsav yam nyob rau qhov cub, yeej tsis hnov li. Yeej nrov thaj ntawd tuaj ntag tiam sis mloog tsis raug chaw li. Ces lawv kuj nce mus xyuas saum nthab du lug tiam sis du lug xwb yeej tsis hnov dab tsi thiab, nce mus txoj saud ces yeej yog nrov hauv tuaj, los txoj hauv ces yeej yog nrov saud tuaj xwb. Ces mloog tsis raug chaw li paub nrov twg tuaj lauj. Ces lawv nyob nyob ces ib txhia hais tias ntshai yog hauv lub maub, ces lawv qhib kiag lub hau maub ces quaj nrov nkoov hauv tuaj ntag lauj. Quaj mas tsis hais koj no, lub suab no cuag tshuab kub twg kom hauv xam uas maub tshee tag nrho hauv tuaj ntag. Ces kuj tus twg kuj ntsia koj koj ntsia kuv ces lawv kuj ntshai lauj, lawv hais tias yog li no ces tsawm, lawv cia li tsawm lub maub tawm tuaj lauj. Lawv tsawm lub maub tawm tuaj ces lawv kuj muab lub maub nqa tuaj tib maub mov tab tom tsis tau siav thiab no, dej twb tsis tau kub thiab os. Lawv nyuam qhuav muab tsawm rau hauv xwb ces cia li lub maub cia li quaj xwb na. Ces kuv los txog ces kuv pom li no thiab lauj, ces kuv thiaj noog lawv cov niam ua mov tias yog vim li cas. Lawv kuj hais tias nrov hauv lub maub tuaj, nrhiav nrhiav ces yog nrov hauv maub tuaj na. Lub maub ces kuv tias ntshe yog nej rhaub dej npau dhau lawm nej tso mov nws quaj xwb. Kuv hais li no ces lawv kuj teb ntoo ntws tias tsis yog, peb ces yeej txhab dej txias thiab dej tsis tau kub thiab cov dej tseem txias xwb no. Ces peb kuj muab sawv daws muab tsawm rau hauv, tsis paub hais tias nyuam qhuav tsawm zoj ib pliag ntshis xwb ua cas lub maub cia li quaj li no hauv tuaj lauj. Ces peb thiaj muab lub maub tsawm tuaj tawm tuaj rau nraum zoov lawm xwb. Ces tag nrho cov kwv tij no kuj ntsia ces lawv kuj tsis ua li cas lauj. Ces peb pab ua zaub ua mov ces muaj ib tug kwv tij nyob rau peb lub zos no nws txawm nthe ntxhias ntag, nej tsis kav cia kuv, ces nws txawm ua heev li no lauj. Nws ua heev li ces nws kuj ua txiv thais thiab ces nws kuj cia li mus muab loo maub mov lawv thab tuaj pov ntawd ces tus thawj coj peb ua zaub ua mov mas tus ntawd mas nws hais rau kuv hais tias koj cia li mus muab maub mov nchuav cas ntxuav cas nqa rau lawv ua mov dua. Ces kuv kuj ntshai tsawv ces kuv tias kuv tsis muaj peev xwm ua qhov ntawd thiab tsis tau pom dua li no ces tej hauj lwm no tsis yog yus ua ces kuv tsis kam kov. Koj txib kuv, kuv tsis ua, koj txhob xav tias tsam kuv tsis ua na, qhov ntawd kuv ntsia zoj yeej tsis tshua khw thiab tsis tshua yog lawm. Cov hauj lwm no tsis yog yus li ces kuv tsis ua, koj txhob tu siab. Kuv kuj hais li rau tus thawj coj peb ua mov ntawd thiab nws kuj tsis xav li cas ces nws hais li kuv mam mus nrhiav lwm tus. Nws kuj mus nrhiav nrhiav lawv tsis muaj ces tus kwv tij no nws tias ub lawv tsis ua cia kuv mam ua, muaj tus dab tsi tshuav tsis tsuaj cov mov rau ntses noj mus xwb. Lawv yeej muaj lub pas ntses nyob ze zoj ntawd thiab. Ces nws kuj hliv tsis tsuaj rau hauv ces nws yaug dej tsis tawm thiab lauj, nws tias ntshai dua dab tsi. Ces nws yws li loo loo li thiab ces nws kuj ua ntxuav tau lub maub ces tsis muaj neeg thiab lauj, nws kuj kom kuv nrog lawv thab lub maub rov qab mus tso rau tsev lawv ua mov lawm thiab. Ces kuv kuj xav mus xav los thiab lauj, ib txwm loj hlob luaj li yeej tsis tau hnov lub maub quaj li no thiab. Thiab yog quaj li no mas yuav yog yus txawj neeb los yog txawj neeb txawj yaig thiab yus kuj txawj me ntsis khawv koob tej los yus mam li mus tsaws lub maub na. Yus kuj tsis txawj ces yus ua li no ces luag nrov hauv tuaj ces yeej yog muaj dab nyob hauv thiab ntag. Ces yus kuj ua li no ces luag tsis zoo siab rau yus lauj. Luag kuj los muaj li no ces yus kuj mus thab luag thiab, luag tab tom li no luag npau lawm ces yus tseem mus kov li thiab ces ntshe luag thiaj li rov qab los txaug, luag thiaj li rov qab los muaj qhov tso qis qis li los raug yus dua ntag. Ces kuv kuj xav li thiab ces kuv tsis kam lauj. Ces tus kwv tij no kuj mus nrog lawv ua ces kwv tij no kuj tsis xav ntau thiab nws kuj ua tau thiab ntag lauj. Nws kuj ua tau tag nrho thiab nws kuj ua txhua yam rau lub ntees no peb kuj ua tiav tag nrho yeej tsis muaj dab tsi thiab. Ces nyob tsis ntev ces kuj tsis muaj dab tsi los tshwm sim thiab no, vim yog luag hais tias yus ncauj ntau thiab los yog yus khav theeb ces yeej yuav tsum rov qab txog yus xwb ntag. Ces nyob mus nyob los lauj, yawg ces rov qab los yawg kuj muaj ib tug me nyuam thiab no. Ces yawg tus me nyuam yog ib tug me nyuam ntxhais thiab ces yawg kuj xav yug tau ib tug me tub thiab ces yawg kuj yug tau rab me tub ntxim hlub kawg nkaus lauj, zej zog kuj nrog luag pab qhua tus me tub thiab. Ces nyob nyob ces tus me tub no kuj tsis muaj mob muaj nkeeg li cas thiab no, nws kuj zoo hlo, ces muaj tshiab tshais li tej neeg tsis muaj mob thiab. Ces nyob tsis ntev xwb lauj, txaus hli ces yawg cia li muab tis npe ces yawg tis yawg tus me tub lub npe tag nrho lauj. Nyuam qhuav tis zoj ntshe twb tsis tau muaj 20 ntau hnub thiab tus me nyuam kuj pib mob tuaj thiab lauj. Zaum no lauj tus me nyuam ces kuj mob lauj, mob ces yeej yog ib yam li tej laus luag hais tias tej me nyuam xwb ua cas mob cav paub ntsaj ua luaj no thiab lauj, ntsaj cuag tib tug neeg laus xwb ntag thiab muaj peev xwm ua mas rau yus laus pab nws tu siab thiab pab nws txhawj nws txoj kab mob es nws raug thiab lauj. Ces yog tus me nyuam no kuj yog ib tug me nyuam mob txwj nkaus tus me nyuam peb mus nrog lawv ua lawv ntees tuag, tus me nyuam tuag thawj thawj lawm thiab ntag. Tus me nyuam thawj no kuj mob ib yam li tus me nyuam thiab. Nws kuj ntsaj li no thiab nws kuj nyiav li no thiab, quaj xwb nkaus paub paub tab li ib yam li tus me nyuam nyuam qhuav poob no thiab lauj. Nws ua xwb nkaus tej laus txawj txawj mob, txawj txawj ntsaj, txawj txawj ncia, txawj txawj ua, mas xwb nkaus tus laus neeg paub paub tab mob mob nws ua tsis tau, nws pab pab kom yus pab nws txoj mob ntag lauj. Ces kuv kuj xav zoj hais tias o, tus me nyuam no mas kuj mob xwb nkaus lawv tus peb mus pem thiab. Tus poob pem mas nws yog ib tug me nyuam ntxhais os, tus laus tus mas yog tus me nyuam tub na. Ob tug mas yeej yog ob tug me nyuam ntxim hlub tshaj plaws li, mas nws mob yeej yog tim txoj mob xwb. Ces lawv kuj coj tus me nyuam kuj mus puag tim no los thiab, coj mus cuag tsev kho mob yeej kho tsis tau thiab rov qab los. Ces hmo ntawd peb kuj mus nrog yawg nyob nyob ib tag hmo ces yawg nyob nyob yuav kaj ntug ces kuv thiaj los mus ua hauj lwm. Ces tag kis ces lawv kuj hais tias yog tus me nyuam tsis nyob lauj, tso laus tseg lawm. Ces kuv kuj xav li no thiab kuv tias o, yog li no ces yuav mus nrog lawv nyob thiab mus nrog lawv pab lawv ua me ntsis hauj lwm thiab lauj. Ces kuv kuj tuaj ces lawv kuj muaj neeg ua txij txhua hauj lwm tas lawm thiab. Ces kuv tuaj ces yawg tus me nyuam ces lawv yeej tsis paub tias yog vim li cas lauj, tiam sis kuv xav mas yeej yog li no thiab ntag tus me nyuam thiaj tuag thiab no. Ces nyob rau hauv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg kuv muab tham no, tag nrho cov niam cov txiv los yog cov nkauj muam nraug nus, kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Ces yawg me nyuam kuj tuag li no lawm thiab ntag. Ces nej kuj ntxog xav seb puas yog ib yam li kuv cov lus kuv tham hauv qab no tuaj. Yus nyob nyob es cia li nrov hauv lub maub tuaj li no mas nws tsis tshua lees nrov li no na, thiab yus yeej yuav kov tsis tau ntag. Ces ua cas yus muaj peev xwm kov li ces ntshai luag hais tias yus mus xav xav mus thab los yog ua cas luag thiaj los raug yus thiab lauj. Nyob li ntawd ces kuv kuj xav muaj li ntawd thiab ces ntshe thiaj muaj xwm txheej los raug rau yawg lub tsev neeg li no na. Thiab cov nkauj muam nraug nus yog cov kwv tij phooj ywg nyob rau hauv huab cua no, nej puas xav li ntawd tiag? Kuv mas kuv xav mas yeej muaj tseeb li no na. Luag hais tias dab muaj dab, neeg muaj neeg ces yeej yog muaj tiag tiag li, yeej tsis dag li na. Tsuas hnov luag tej laus tham xwb. Zaum no ces thiaj yog zaum ntawm kuv lub neej thiab kuv tus kheej pom kiag ntawm kuv qhov muag mas muaj tseeb tseeb tiag tiag li, kuv thiaj muab coj los tham tso rau saum no ua ib zaj dab neeg rau peb tau khaws mloog mus yav tom ntej na. Ces yog tias kuv zaj dab neeg no muaj li nej lwm tus twb ntsib dua los no, nej yuav tsum ceev faj thiab yuav tsum qhia rau tej me tub me nyuam tom qab txhob xyaum txhob kov li no na. Yog muaj li ces yus yeej yuav mus hais txiv neeb txiv muam los yog hais cov luag tuaj nyob ze lawm tej luag muaj tus puav nws txawj khawv koob los yog txawj neeb ces nws mam li mus ua tas yus mam li kov tom qab thiaj tsis raug yus na, thiab yus thiaj li tsis tau muaj raug txoj kev txom nyem, txoj kev mus tu siab thiab txoj kev nyob rau hauv yus lub tsev neeg ces yus thiaj tsis mag txoj kev zoo li no na. Cov niam cov txiv los yog cov nkauj muam nraug nus nyob rau saum huab cua na, ua tsaug ntau ntau nej tseem mloog kuv zaj neej neeg los yog zaj dab neeg no thiab na.